الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме вежарий, вай бусалба стеган мотт хӀун деш толур бу? АллахӀ реза волуш, АллахӀна хьо муьтӀахь волуш, бусалба стеган мотт толур волун 10 хӀума дуьйцуш меттехь дара вай. Церах цхьаъ билгалдаьккхира вай. Иза оцу метта цуьнан коьрта хилар вай дегӀа тӀехь, уггаре коьрта и меже хилар, и мотт. Тховса вай билгалдийр ду الوسيلة الثانية, шолгӀа некъ буьйцур бу вай. معرفة خطورة اللسان بالنسبة للإنسان. Адаман моццал кхерам бу оцу маттехь. Тахана адаман моьтта, ша и мотт дӀалебичхьана, цу тӀехь шега жоп хир дац моьтту дукхах волчун. Амма оцу багахь болчу оцу маттах лаьцна хаза нехан санна боккха кхерам бу цунах. اللسان أخطر ما يكون على الإنسان إذا اعوج. Нагахь санна дегӀан меженаш юккъехь иза и меже галъялахь, цул кхераме долуш хӀума да дац адаман. Уггаре боккха кхерам бу и стагана. Оцу метта хӀума галдалар, и мотт лар тӀехь ца хилар, уггаре кхераме долуш долу хӀума ду и адаман тӀеда. فباللسان يكفر الإنسان ويخرج من الإسلام. Иштта и мотт бахьана долуш стаг керста а хуьлу, и мотт бахьана долуш стаг бусалба дин чуьра ара а волу. Оццул боккха кхерам бу цуьнан. Матта тӀехула хьадаьлла долу хӀума бахьана долуш стаг бусалба дин чуьра ара а волу, стагах керста а хуьлу, ткъа моццул кхерам хила беза цуьнан. Дала Къуръан чохь боху: يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم, боху Дала. Дуйнаш бу цара АллахӀца, шаьш хӀума ца аьлла бохуш. Амма бакъду, цара керстанал деш долу калимат дош олу цара. ТӀаккха шаьш бусалба хиллачул тӀаьхьа керстанаш хуьлу царах, церан матта тӀехула долуш долу и дош бахьана долуш. Цундела бусалба стеган мотт толам болу хӀума ду, шолгӀа некъ вайна хиъча, цуьнан кхерам вайна хиъча, оцу маттехь болу кхерам бу вайна хаа безаш даимана. وباللسان يحل سخط الله بالإنسان، يحل سخط الله بالإنسان. И мотт бахьана долуш Дела оьгӀаз а воьду стагана. Оцу матта тӀехула, оцу межен тӀехула хьадолуш долу дош бахьана долуш АллахӀ Дела оьгӀаз воьдуш йолу меже а ю иза. قال عليه الصلاة والسلام, элчано боху: إن الرجل, боху цо, бакъала къонахчо, ليتكلم, вай Делора къамел ма долуьйту шен багара, بالكلمة من سخط الله, Дела оьгӀаз воьдуш долу дош долуьйту цо. ما كان يظن أن تبلغ ما بلغت. Цо и дош долуьйтучу хенахь цунна хаа а ца хаьа, я цунна мотт а ца моьтту, я цунна хета а ца хета, и ша аьлла долу дош бахьана долуш шена Дела оьгӀаз воьдий. يكتب الله له بها سخطه إلى يوم يلقاه. Иштта дош ду и, цуьнан багара хьадолуш, цуьнан матта тӀехула, къематде тӀедаллалц АллахӀ Дела цунна оьгӀаз гӀур волуш долу. Иштта дош долу цуьнан багара боху. Цундела вайн даиман хаа дезаш дерг хӀун ду? Вай мотт нисса хила ма-безза вайн хила лаахь, цуьнгахь болуш болу кхерам бовза безаш бу вайн. Оцу меттан кхерам вайн ца бовзчи, вай мотт вайн нислур бац. وباللسان يدخل الإنسان النار. И мотт бахьана долуш адам хийла, адам жоьжахати чу доьдуш ду. Цунна хаа а ца хаьаш. قال عليه الصلاة والسلام, элчано аьлла: إن العبد, баккъала къонахчо, ليتكلم بالكلمة, Шен матта йолу дош ма доллуьйту цо, والله ما يتبين له يزل في النار أبعد ما بين المشرق والمغرب. Шена малхбалний, бузанний юккъехь йолуш йолу оццул расстояние генахь йолу жоьжахати, и ша аьлла долу дош бахьана долуш, оццул генахь йолу жоьжахати шен герга ма ялайо цо, аьлла элчано, Ӏалайхиссалам. يقول معاذ, МуӀаз дуьйцу, رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна, пайхамаран сахьаби ву иза. قلت يا رسول الله, Делан элчане элира ша цхьана дийнахь: أخبرني بعمل يدخلني الجنة، يدخلني الجنة. Со ялсамани чу вуьгун волу Ӏамал йийцахьа шега, элира ша цуьнга. وما يباعدني عن النار. Со жоьжахатех гена воккхун йолу Ӏамал йийцахьа шега, элира ша боху элчане. قال صلى الله عليه وآله وسلم, тӀаккха элчано элира боху шега: لقد سألت عن عظيم, доккха хӀума ду ахь шега хаьттинарг, аьлла. Амма бакъду, وإنه ليسير, вай Делора атта хӀума ду иза. Хьанна ду и атта? على من يسره الله عليه. Дала шена атта динчунна, Дала атта дина хӀума ду иза, и мел хала далахь. ТӀаккха: ألا أخبرك, тӀаккха цо элира боху, بأركان الإسلام ودله على أبواب الخير, ша мел долу дика хӀуманаш, арканул исламаш, бусулба динехь, стаг бусулба хилча ялсамани чу вуьгуш долу хӀуманаш дерриг дӀадийцичи, тӀаьххьара хьадис эхарехь элчано элира боху: ألا أخبرك, ас цхьа хӀума хаийти хьуна? بملاك ذلك كله. И ша мел долу и бусулба дин чулоцуш долу хӀума хаийти ша хьуна? قلت: بلى يا رسول الله. Дийцахь, хӀун ду иза? Ша дика бусулба дин чулоцуш долу хӀума хӀун ду аьлла. فأخذ بلسانه, шен мотт хьалецира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен пӀелгашца мотт хьалецира цо. وقال: كف عليك هذا. ХӀокху хьайн метта дола дехьа, элира цо шега. كف عليك هذا. قلت: يا رسول الله. ТӀаккха ша элира боху МуӀаза, цо и аьлча: وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به؟ Вай оха дуьйцуш долу къамел бахьана долуш тхо Дала Ӏазапе хӀиттор долуш ду тхо? ТӀаккха قال عليه الصلاة والسلام, элчано элира боху: ثكلتك أمك. Хьайн нана елла хьан, олий вай? Нана елла хьан олу-кх вай цхьа хӀума олучохь. Иштта: ثكلتك أمك, хьайн нана елла хьан. وهل يكب الناس في النار على وجوههم؟ Кхана догӀун долчу къематдийнахь нах жоьжахати чохь шайн яххьаш тӀе а хӀиттийна, когаш ирхболуш. Уьш иштта хьан хӀунда балор болуш бу моьтту хьуна? إلا حصائد ألسنتهم, церан метта тӀехула дийлина долуш долу сакхташ бахьана долуш бен, уьш хӀунда бу моьтту хьуна иштта жоьжахати чохь хир болуш? Элира боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال: يا رسول الله. Цхьана дийнахь вай элчане хаьттира боху Абу ХӀурайра, аьлча цхьана къонахчо: إن فلانة يذكر من كثرة صلاتها. Иштта цхьа зуда ю-кх, чӀогӀа дукха ламазаш деш ю иза. وصدقتها, дуккха сагӀанаш дохуш ю иза. وصيامها, дукха марханаш кхобуш ю иза. غير أنها تؤذي جيرانها بلسانها. Амма шен маттаца лулахошна, кхиболчу бусулба нахана, кхечарна новкъарлонаш еш, халахетарш деш, шен метта дола деш стаг яц иза. Мотт беха болуш стаг ю иза. Мотт беха бу цуьнан, элира боху оцу къонахчо, цуьнан хьокъехь хӀун эр дара аьлла. قال عليه الصلاة والسلام, пайхамар элира боху: هي في النار, иза жоьжахатехь ю-кх аьлла. Иза жоьжахатехь ю, элира цо. وعن سفيان بن عبد الله قال: قلت: يا رسول الله، حدثني بأمر أعتصم به. قال: Цхьа хӀума дийцахьа шена, я РасулаллахӀ, элира боху Суфьяна, ша и хӀума дича, Дала ша ларвийр волуш. قال: قل ربي الله ثم استقم. Хьайн Дела АллахӀ ву ала хьайн матта тӀехула, тӀаккха нислой дӀа а ву. قال: يا رسول الله, юха хаьттира боху цо, Суфьян. يا رسول الله, хӀай Делан элча, ما أخوف ما تخاف علي؟ Хьуна уггаре чӀогӀа со хьо сох кхоьруш дерг хӀун ду сан дегӀа тӀехь? ХӀун эр дара ахь соьга? Суна уггар чӀогӀа кхерам берг дийцахь шена, элира цо боху. قال: فأخذ بلسان نفسه, шен пӀелгашций мотт хьа а лаьцна элчано, قال: هذا, хӀара ду-кх шена уггаре хьуна тӀехь кхераме долу хӀума аьлла, мотт хьалецира цо. كيف لا؟ Юха а элира элчано, муха хир дац метта хӀума кхераме? Мотт иштта кхераме муха хир бац? والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: أكثر خطايا ابن آدم في لسانه. ДукхагӀа долу гӀалаташ вайгара хьадуьйлуш долу, вай дакъаза дохуш, вай хӀаллакдар чу эгош долу дукхагӀа долу гӀалаташ, аьлла элчано, Адам тӀаьхьенехь, церан меттанашкахь ду шуна аьлла. وباللسان يخسر الإنسان كل حسناته يوم القيامة. Кхана догӀун долчу къематдийнахь, валлахӀи, хийла стаг ву дуьнен тӀехь ламазаш дина, марханаш кхаьбна, сагӀанаш даьхна, дукха хӀумаш, дика хӀумаш дина. Амма оцу мотт бахьана долуш, оцу мел долчу дика хӀуманех ваьлла и стаг. ويصبح من المفلسين. Банкроте вахана стаг муха хуьлу, цхьана хенахь шортта ахча а долуш, юха цхьа а хӀума а доцуш висина волу стаг муха ву? Цунах тарвелла ву шуна аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. يقول, цхьана дийнахь асхьабашка аьлла цо, иштта гулбеллачу меттехь: أتدرون ما المفلس؟ Мила ву хаьий шуна шен карара мел долу хӀума дӀакхаьдда виснарг? И мила ву хаьий шуна? قالوا: المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع. Асхьабаша элира боху, тхуна гергахь банкрот бохург ахча а, бохча а доцуш, цхьа а хӀума а йоцуш виснарг ву-кх, элира боху. فقال عليه الصلاة والسلام, шуна моьттург дац шуна, элира иза элчано. المفلس من أمتي, сан умматах волуш волу банкроте ваханарг мила ву шуна аьлча, من يأتي يوم القيامة, кхана догӀун долчу къематдийнахь вогӀун волу стаг ву иза, بصلاة وصيام, дуккха ламазаш дина цо, марханаш кхаьбна цо, وزكاة, закат делла цо, сагӀанаш делла цо, амма хӀетте и дика Ӏамалш еш воллушехь хӀун деш хилла цо? وقد شتم هذا وقذف هذا. Оцу шен матта тӀехула цхьаверг велхош хилла цо халахетуьйтуш. Шен матта тӀехула дуьйцуш долчу хӀуманца. وقذف هذا, иштта цхьанна цӀе кхоьллина цо, وأكل مال هذا, цхьанна даьхни диъна цо, وسفك دم هذا, и шен матта тӀехула дуьйцуш долчу хӀуманца нах вовшах латийтина цо, цӀераш Ӏенадайтина цо, وضرب هذا, оцу метта долу а ца дина нахах летта иза. فيعطى هذا من حسناته, цо мел йина йолу и дика Ӏамал ша ерриг а, ша и нахана новкъарло мел йина волуш волчу стагана дӀалур ю боху кхана догӀун долчу къематдийнахь. وهذا من حسناته، فإن فنيت حسناته боху тӀаккха. Цуьнан диканаш дӀадевлча боху, цо гӀо боху мел бина волуш волчу стагана и йолуш дӀа а елла, цуьнан диканаш дӀа а девлла, и стаг банкроте вахча, тӀаккха а вуьтуш вац иза. Ойла еш, أخذ من خطاياهم, церан гӀалаташ юха хӀокхунна тӀедохур ду боху. فطرحت عليه, ахь хьо лийна волуш волу стеган гӀалаташ боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ахь багийттина волуш волу стеган гӀалаташ дерриге хьан мохь, хьан терзи тӀе а дихкина, ثم طرح في النار, тӀаккха жоьжахати чу вохуьйтур ву и стаг боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И хьадис сахьихь ду. Оцу хьадисо вайна хӀун гойту? Тахана стаг хийла ламаз деш хуьлу, хийла марха кхобуш хуьлу, хийла дика Ӏамалш еш хуьлу иза, амма вай ма-аллара, оцу жимачу меженан шен багахь йолуш йолу дола деш ца хуьлу. Мотт беха хуьлу. Цундела, лераме вежарий, лераме бусалба нах, валлахӀи, вай мотт нислур болчех цхьа хӀума ду шуна, оцу меттан кхерам хаа деза вайна. Цуьнгахь болу кхерам тховса билгалбаьккхи вай хьадисашца а, аяташца а. Хаза нехан санна боккха кхерам чохь бу шуна вай мотт. Оцу метта вай дола ца дахь, оцу матто хийла стаг юьхьӀаьржа хӀоттош ву шуна, дуьненахь а, эхартахь а. Цундела шолгӀа хӀума хӀун ду? Бусалба стеган мотт толам болчех. Шен мотт, шен меттан кхерам хаар цунна. Цуьнгахь болу кхерам, гефар олий хаьа цунна, опасность. И йовзар цунна, и йовза езаш ю вайна. Хьалхарниг хӀун дара вай билгалдинарг? Оцу вай мотт дика хиларе кхачош долу хӀума, хьалхарниг оцу меттан сийлалла, цуьнан коьрталла хаар. ХӀинца тховса вай дийцинарг оцу меттан кхерам вайна хаар. Цуьнгахь моццул кхерам бу. 10 хӀума ду уьш вай билгалдаккха дезаш. КхоалгӀа хӀума оцу меттан сакхташ хаа деза вайна. Уьш, иншааллахӀ, тӀедогӀучу дарсехь билгалдийр ду вай. АллахӀе сатуьйсу вай, иштта оцу Ӏилман баххаш сий, вешан мотт, вай мотт ларбеш, АллахӀан муьтӀахь долуш хӀара хан яккха хӀокху дуьнен тӀехь йолуш йолу. АллахӀ Дала боккъала дикачуьнга ладугӀуш, оцу дикачунна тӀаьхьадаьржачех дойла вай. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبارك الله فيك.